Hun pha hong pia i biak Jesu Pasian tungah lungdam ko ing. Min laih zawh PYD hun ka zang, a zang masa pen ka hih man zong ka lungdam hi. Halleluiah. PYD a ciah kik ni cih kul lo diam aw. Na tu va le lungdam ei le. Tuni hun tawh kisai in ah, khangnote makaite thupi ka sa, senior pastor hopih masa in kei bang ka lamen a, senior pastor pa in ah, khangnote in ho nuam hi a cih tak ciangin a ka kiho leh, tuni hun zang ding pa lem lo ei teh nang na lem diam ci, ko bel a ready den hong kiseh kal deng ngak lai hi zaw. Ci-in ah kei bang a ready den hi-in ah, senior pastor pa i hong deihsakna zong kihel hi cih pen, ka thei kha nakpi tak ka lungdam hi ci-in gen nuam ing. Khangnote tua zong nakpi tak ka lungdam ei maw. In nong seh hun nop hun hun pen kei ready ing cih mah tuang gen nuam ing ei. Bang hiam cih leh tu tadi kei gen ding pen lungdamna thu hi-in ah, mundang kuankhia zo nai lo ka hih manin ah i pawlpi ah neih taka gen ding pen ka kiginsa hi ci-in gen nuam ing. Tuni Topa'n ama phatna sungah nuamsakna hong guan in ah, i sermon ni khawng pen bang ah i awk zang kei leng ut pian e maw. Khala khawng sa lo ding in ah i sermon sung deihtak mah awng ding in ah ci a kei zong ka kikepkep hi-in ah, Topa'n ama phatna sungah a Zion late sa ding mah hong deih hi inteh. Pagen ka et sim a pen huh nuam pong mawk e maw. Hi-in ah, amah zong hanciam in ah Topa'n hih tan hong tonpih in ah kha nopsakna tawh hong ompihnate hangin ka lungdam hi ci-in gen nuam ing. Tuni a zuat ding PYD hun ah, PYD sungah, a picing lam hi khawm tuang zong kihel thei man nakpi tak lungdam ing. Tuni pen PYD hun a ding ka hun zat sim pen i phawk deuh ding leh hong tung leh hong kikhawm leh ut si i cih pawlkhat kikhawm thei zel ahih manin ah nakpi tak ka lungdam hi cih tua zong gen nuam ing. Thu pen ka gen nop zah mang gen ding ka hih manin ah na ngaihsiamsak un. Khangnote thubulphuh pen Korin, sorry, Timote masa lian 4 a neu 14, 13 ahi a. Thei nawn lo na hi vua le no zong. 14 hi mah de. 16 hi zaw hi. Tua pen example hi ven maw. Len kip pen hi va. 16. 16 hi ei. Ahi kei a maw. 15 mah hi. 15 mah de. 15, mi khempeuh in a khantohna hong muh theihna dingin hih thute hahkatin sem in, hi lo lai. Dam ngaihsut mai ni le. Khangnote nong dam gen vo. Tua tuk a lian 6, 12. Upna thu ah nawksuak inla mi tampite zakin na pulaksa Pasian in nangmah hong piak nuntak tawntungna lenkip in. Tuni kei kong gen ding thu pen Korin masa lian 15 neu 58, ling het loin lungsim kiptakin om ni. Ling het loin lungsim kiptakin om ni ci ni, Jesu min tawh. Ling het loin lungsim kiptakin om ni. Korin masa lian 15 a neu 58. Tua ahih ciangin ka hong in sanggam tawh Topa hangin na nasepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi ci na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. Topa in i simkhiat ama kammal, ama minthanna dingin hong zatsak ngiat ta hen. Hih zong Korin masa lian 15na pen Jesu Khrist thawhkikna thu, misite thawhkikna thu cihte gen phadeuh a. Ahi zongin ah tua thawhkik ding i cih pen i sih khit ciang pek a kithokik ding ahih manin ah, tua thawhkikna i kihel theihna dingin i sih ma i nuntakna hu hong kawm Topa adingin i kip ding thupi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Van Jerusalem khuathak tung nuam in, Lamlam in sihkuan khawng a puk deldal na hih leh pen kip lo cihna hi. Bangzah ta i lamlam a, bangzah ta i revive phial zong, na sih ni dongin i cihtak kei leh, i sih ni dong i cihtak kei leh, i sih ni dongin i pawlpi ah i kip kei leh, i sih ni dongin Jesu Pasian khat upna ah i kip kei leh pen thawhkikna thu ah eite pen kihel thei lo suak ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah lungsim ling het loin kiptakin i om theihna ding bang thupi hiam cih leh Topa nasepna ah nuamsa semsem ding. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa nasep i cih pen lungdamna thugenna, phatna, mi cimawhte huhna, mi gentheite panpihna, zahtak ding kilawmte zahtakna, piakkhiat ding sawma khat a kipan a tuamtuamte piakkhiatna namkim pen Pasian zahtakna bek hi loin ah ling het lo i kipna ding nasep ahih manin ah tuate a hanciam dingin Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni gensuk pah ding hi hang. Topa Jesu hong sihna thu pen mi khempeuh in nakpi takin gengen ha, ahi zong a thawhkikna om lo hileh tua sihna a mawkna hi ding hi. Jesu pen Pasian hihna a kilatna koi lai taktak a om hiam ci-in ah Sunday school te dong leng bang hong ci tam maw? Jesu Pasian ahihna tetti khat hong lak in. Jesu Pasian ahihna tetti khat hong lak in ci-in a lian penpen, lahtak penpen in bang hiam cih leh a thawhkikna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tua na lamdang bawl thei mi tampi tak om a, mi biakna tuamtuam ah zong a pasiante uh vanglianin na lianpi tampipi sem zo hi mah leh si-in a thokik Pasian dang om lo hi. Eite biak Jesu i Pasian ahih leh a gensa mah bangin ah si-in kivui-in thokik a, ni 40 sung a nungzuite tawh leitungah vakkhawm lai-a sawltak Paul in bang ci hiam cih leh a tua nungzuite tungah kilang a, nungzui 500te tungah kilang a, a nunung penpen ah sawltak cih dinga zong kilawm lo, ngeina bangah a suak lo keima sawltak Paul uh tawh hong kilang lai hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua pen thawhkikna thu hi a, tuni-in ah tua van Jerusalem khuathak i lut theihna dingin ah Jesu hong sihna thu, a kivuina, a thawhkikna thu i up masak ding kisam a, tua pen sawltak Paul lungdamna thu na ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Misite i nuntakna ensuk leng sawltak Paul in gen hi. I Topa Jesu thokik lo hileh kote thuhilhna mawkna, i lamlamte le i kahkahnate khawng pen a zuau hi lel ding hi. I Jesu Pasian thokik lo hileh kong ka gen uh thu a za a ngai mite upna zong a mawk napi ding ci ve. Lamlam diangdiang antang thu ngen, mite gensiat kosiat thuak, simmawh pampaihna khempeuh thuak in, tua thawhkik ni-ah van Jerusalem thak lut dingin a thokik lo lakah kihel leng laitang nathuai mahmah hi, lungsim nathuai mahmah hi. Ahi zongin Topa Jesu in eite sawltakte tungtawnin a thukhung hong hilh a, tua thukhungah a citak mite, tua thukhungah nuam a sa mite pen van Jerusalem khuathak a lut dingte hi a, tua mite pen bangzahta in tuihual in nawk mah leh kip veve hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa thu sungah nuamsa, Topa nasepna sungah nuamsa, phatna nuamsa, lamna nuamsa, limna nuamsa, ama thute ngaih nuamsa, tua bangah a nungta mite pen ling ta leh puk lo. Topa minthanna ngah ta hen. Kisawn ta leh puk phial mah ta leh a thawhkik teiteina pen Topa Jesu tawh a kingakna hang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni khangnote, kei a kipan kei zong khangno a kihel lai hi ngei, kei lungsim ah maw. Hih thawhkikna thu ah i cihtakna, i kipna thu hong kilang ding ahih manin ah, i Topa Jesu hong pai nai kei ta mah leh zong nang le kei i sih hun ding kigen thei lo hi. Tua ahih tak ciangin kiphatsak a cih khawng pen maw, pammaih mahmah hi. Kiliatsak i cih khawng zong pammaih mahmah. Mi thusim lo cih khawng zong pammaih mahmah hi. Mi it lo cih khawng zong pam mahmah hi. Hih hun tomno i neih sungin mi thusimin mi tawh ki-it in nuamsa leng tua kanah nuam khat zong om lo hi. Halleluiah. Thusim mahmah dingte na khantung gen taka ko na sem khawm inah, amah bel hong ho pha khol kei inah, ken bel ko an nekna kizom zel ka hih ciang va hopih zel inah, amah bel lawp mahmah in. Khangnote na lawpna uh thupi sa ing. Dena hih lai-a lasa teng bang confidence neihsa mahmah ka hi ve. A music paipai inah lasa nai ve lawmte hi ci pah ziahziah inah. Aw, a siam pah kei uh zong pen ding ngam limlim ahih ciangah a masuan uh pen a sang kah thei hi cih kimu e. Halleluiah. Tu a la siam cih bang thei lopi. Daram siam nuamin sangbawi bek en en cih tawh siam cih bang ngei lo e. Sangbawi tumdan inah sin le a siam ding ahi ve. En en in tha ngah in khua-ul kai liangah na en zong, i en zong, Sia Michael la phuah dan le a mawh a gal et miten pen a thupitna thei lo. A sungah kivualten pen tel mahmah hi ci a la phuah pen thupi mahmah hi ve. Tua hi tak ciangah tunin hih Zion lamna limna i cihte pen koi lai etsakna hiam cih leh Zion khuapi van Jerusalem thak i tun tak ciangah Zion lam khalate tawh phat a lam ding inah tua lai mun a tun ding a ngaklah mite pen bangci sih ding kal kihta lo hi lai ve. Lawp mahmah. Tua eite i lawmpa ding Jesu hong pai kal ding lawp mahmah. Phatna sungah lawp takah i lungsim khempeuh i piak laitak inah i lungsim ah bang om hiam cih leh tua van Jerusalem a tet dakdak a siangtho sitsen munah i pa i lawmpa ding Jesu i muh kal ding pen i mitkha hong suak daudau in tua i khitui hong luangsak hi. Tua hi ciang hih thawhkikna thu pen thupi mahmah ahih manin ah hih thawhkik ni tak ciangin ah Jesu si in kivuihna thawhkik mah bangin eite zong Jesu hong sihna thu um a, i mawhna khempeuh maina ding Jesu min tawh i kituiphum a, ama thawhkik mah bangin ah Pasian Kha Siangtho i ngah kei leh eite tua hun tak ciang tho lo ding hang a. Tun ei teng bang len khat lengleng kikhawm lo pawl in mai nipi ah no teng tavuan na la vo cih thei hiam lai at ding ah ko PYD a kikhawm hun a kikhawm teng na leng to ta ung in ah no a cian lai tengin local chairman pa zong om thei nawn lo ei teh. A ut khat zong om lo ding hi. Ahi zong tua hun tak ciang bang om ding hiam cih leh kizonna om ziahziah ding, ka zi ka om, ka pasal ka om ci a, tua hun tak ciang i lungkham dan ding pen ngaihsun khawng len cin i lung a len ding dan. I sanggam i pa ci nai kei aw, i khangualpi lawmte khat hong nusiat bek zong pen i lunglen dan gen zawh hi lo hi. Tua hi tak ciang tua ni hun ding pen zing ciang hong tung lo ding ci kigen thei lo hi. Lawp mahmahna tawh a ngak ding Topa'n mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tunin eite tua, eite hong dawn kik ding Jesu ngak a i om laitak upna ah pial lo ding hi hang. Mitmuh mahmah i bil a i zak mi tampi takten minthanna deih, minletna deih, sum tampipi deih ei tak ciang a upna taisanin, a pawlpi taisanin, aw thupi sa nawn lo hi mah leh eiten kiptakin len ding hang a, dai a kisap leh zong a dai ngam dingin tuni khangnote a diakdiakin tha kong pia nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. ZUPC hih khong lo lo lel ding, gengen lel ding. Kei pen ZUPC hi. Ka pa zong ZUPC piangthak mahmah hi. Kei zong ZUPC ah ka khan tawntungin ka om ding pen ka hanciamna le ka thungetna hi. Bang hang hiam i cih leh sawltakte upna a zui pen hih pawlpi hi a, vangam hong tunpih ding upna pawlpi hi a om ahih manin ah, hih ka lenkip ding hi cin teci pang len cin kuaman nang nopneh ngam lo ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ko pen maw, a lamlamte bawl hi ung in ah, nuamsa kei ni teh cih kul lo. Ko kiangah hong kihel in lam len cin tuisuah ding cin a, nuamsa ding cin a, na nu zong lawh in na pa zong lawh ding cin a, i Zomite sung khanlawhna pen hih Apostolic ZUPCI ah om hi cin pulak den in. Topa minthanna ngah ta hen. I nu le pa hoih lo hang mi kia kigen se gawp sam lo hi. I nu le pa hong kosakte khong ki-it tuan khol lo hi. Pasian nasem khat in bang, Sia Go Doi pen tua ci mawk in ah hong cihsak ahih cianga nuam pha lo kai ve. Man lo lailai cia nuam lo. Tua sanga Pasian, i Pasian, Jesu i Pasian gum ngam lo khawnga ton deldal khawng om leng a heh ding dan. Bang hang hiam cih amah pen eite hong bawlpa hi ven, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Daniel a lian 3 a neu 17, 18. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian om le ka biak Pasian uh hi dinga, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong honkhiat kei zenzen leh zong na Pasian le na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci hi uh hi. Sadrak, Mesak, Abednego te hun lai, Babylon gam a saltan laitak uh, amau pen kumpi nam ahih manin ah, mipil nam ahih manin ah, kumpi huang a nasem ding i cihte pen pil ding, a mel hoih ding, poina nei lo ding, thu thei pahpah ding, bang e cicite hi lo ding. Thei sitset ding, cidam mahmah ding lai ve. Tua lakah hih Judah khangno mi li teng kiteel hi. Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego te kiteel hi. Amaute pen Daniel a lian 1 a neu 8na ah, hih kumpi huang sungah lenggah zu le khamtheih guihtheihte tawh a nuntakna uh thangoisakna uh la ding a lut phet un khentat pai, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni khangnote i pianthak pekin khentatna i neih kei le bawk kipuk baih peuhmah hi ei. Ko zong a tua ci pawl hi ung ei. Khentatna velvel i neih kei leh. Sadrak, Mesak, Abednego te i nuntakna sungah vai lianpi haksa mahmah hong tung hi. Tu ciang eite thahna ding hong kihih nai lo hi. Sia sep ngah lo man, upa ngah lo man a, nuak a, a phunphun a kitam bek hi a, thahna thuak zah sena hong kisimmawhna kha zom nai lo hi. Sadrak, Mesak, Abednego te pen kumpi huang sungah mipil nasem hi a, kumpi bang a it mahmah, a zahtak mahmah. Zanglei khat ah, Dura zanglei ah, tong pi 90 sang, milimpi, pi 9 a gol viavua khat tua bawl in ah. Tua a bawlna pen bang hiam cih leh, music a tuamtuamte a tum khit phetin bangci ding hiam cih leh, a mai-ah kun ding ci hi. Music khempeuh Pasian min phat nai lo hi. A kitum khempeuh Pasian min phat nai lo hi. Aw, dawngthawng a lam phei in Pasian min phatna kilam hi lo hi. Gualnopna tawh kilam hi. Zion lam tua dong lam in. Halleluiah. Aw, Zion khuangpute kitum in, khuangte kitum in. Zion drumte, Zion music tuamtuam teng kitum a, i lungtang hong vut valval, aw, Jesu kei a ding hong si. Aw, kei mimawh, mikhial penpen hong it. Nang hong phat lo dingin kei in kua hi lel ka hiam? Nang a dingin kei ka kipiakkhiat loh zah dong dingin ken bang sem thei ka hiam ci-a i lungtang hong vut velvel pen hih Zion lamtual ah i music le i khuangte hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, Dura zanglei, aw, dawngthawng kimah a ging ziahziahte kun kha ken. Lam kha ken, tuate in na nuntakna sia zaw ding hi. Hong kikunsak leng kun ken, na nasep khawl zaw in. Sadrak, Mesak, Abednego te music drung ci-a kitum laitakin a thum vua ding vilvel. Mite in a mawhna ding pen na hoih i sep leh mi khempeuh i mawhna mu zaw hi. A hoih khat zong kuaman mu lo. Sadrak, Mesak, Abednego te pen nuam, nuntak hoih mahmah, mi muan, kumpipa muan mahmah ahi kim laitakin a mawhna ding mi khempeuh in mit, amau teng mit tung, amau tung bekbek a mit uh tu ahih manin ah, mi tampi takte kawmkalah mi kumpipa thupiakna nuai-ah music te kitum laitakin kun diam tu om laitak, a nungta Pasian, van le lei a bawl Pasian khat bek mai-ah mit bia ding, a dangte bia lo ding cih khentatna nei ahih manin, kua mang lian, kua mang za lian om zong, kua a lian pen om zong amaute ding vilvel ahih manin kumpipa mai-ah thupuak ngah mawk hi. Ei tu ciang i cihtakna hangin kumpipa mai-ah kipuak nai lo sam hi. Hua pa lim lam luai in ah, hua innkangpi ah tai phei ni ci om nai sam lo hi. Tawm lai lua phatphat ding. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Aw, Sadrak, Mesak, Abednego te kumpipa in hong sam ta, bang hangin music kitum laitakin kun lo na hi uh hiam? Bang hangin kun lo na hi uh hiam? Mi khempeuh in kun napi bang hangin kun lo na hi uh hiam? Ka thupiak za lo na hi uh hiam? Kei note lakah a lian pen cih hong thei lo na hi uh hiam? Tu-in ah music khempeuh hong kitum ding hi. Tua music hong kitum khit phetin na kun kei uh leh meiphualpi sungah kong pai ding uh hi. Hong kikhiasuk ding hi a cih laitakin dena i Lai Siangtho sim. Sadrak, Mesak, Abednego ten bang ci hiam cih leh meiphualpi sung pan a honkhia thei Pasian a om leh, tuni-in haksatna sung pan i Pasian eite hong honkhia thei hi cih pen muang ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I dam lohna pen Jesu in damsak thei hi cih muang photphot ding hi hang. Late 37, tang 4-na bang ci? Topa sungah lungkim in. Amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in. Amah muang in. Amah in hong sem ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua meiphualpi sung pan hong honkhia om leh ka Pasian uh hi ding hi. A zenzen in kumpipa, ko nangma milim mai ka biak lohna hang un ka Pasian un hong hotkhiat kei zenzen leh zong na milim mai-ah ka kun kei ding uh hi ci veve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in eite bangzah tan i Topa i tungah citak hiam? Bangzah tan in Topa in eite hong it hiam? Eite mawhna takin Calvary singlamteh tungah a sih laitakin mi khempeuh in zahko, zahko, zahko hi. Kei bang nek khop ka nek ciang, neu lai i thei mah bel, ne khawm ni cih khawng ciang i nuih suak mahmah ve neu lai. Eng thu i theih tak cianga, Jesu in ka si ci mawk ahih ciang, ka si tang hih lenggah zu ci ahih tak cianga, ka sa tang hih khomun ci mawk ahih tak cianga, khomun le lenggah zu ka nek ka dawn sima pen Topa nang sa lawmlawm hong khen, nang si lawmlawm ken dawn. Kilawm kei mah sing aw cih pen ka lungtang sung lut hi. Tunin khangluiten bang ci, hi thei hi leh ka sabak zong eu ning ci ve a itte uh. Khangluite na ci bek hi a, i Topan satna thuakna namkim thuakin eite gupna i ngahna dingin lampi hong khunsak hi. Tunin tua Topa nasep a sem dingin eite Topa in hong sam hi. Hong zatna mun kibang lo hi. Sadrak, Mesak, Abednego te pen Pasian nasia ding pastor dingin ah, evangelist dingin ah teelna zong ngah lo a, saltangin Judah, Babylon gamah Judah mipil li khangno lite uh hi a, hih munah Sadrak, Mesak, Abednego te nuntakna pen haksa mahmah ding hi. I pawlpi kibang veve, ACBC sang bang a kah ngeiten thei dei ve. Ko kah lai bang ei mi li bek. A dang teng pen minam dang. A tua pek a zong haksa mawk hi ve, ei pawlpi khat hi lai e. Upna kibang hi lai. Sadrak, Mesak, Abednego te a theih lohna mun a simmawh gam, sal ding a mante gam lakah kumpi na sem kha ci mawk. Tua kumpi na sepna ut bangbangin om leh pen a lungdam mahmah ding kim lai. Kote pen ka Pasian un hong honkhia ding hi ci up mahmah, muan mahmah na nei. Topa in hong hotkhiat kei leh zong hih meiphualpi sungah sih ding pen teel zaw cih mawk pen hih zah a upna kip khat zom lo ding. Eiten tua upna i neih theihna ding tuni a kipat citak mahmah ding Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa hong piak sunsun talente pen metbawl ding kisam hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kumpi huang ang kiteel kei mah inteh. I pawlpi sungah zong zat theih in om kei kha mah ni. Khangno sungah zong hong kiphawk kha kei mah inteh. U le nau sungah zong mipi mai-ah dingding senin hong kikoih ngei kei mah inteh. Ahi zong eite nei Jesu pen a nungta tawntung Jesu hi a, tua Jesu a nei mite a ding pen i hih theih sunsun semkhia leng i Topa lungdam mahmah hi maw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa a dingin Topa phat a hi lai i tai pen Topa lungdam mahmah hi. Kei bang gen thei zel hi, ei a pen ut in ut tak kei le khala sak lo phamawh mai. A laihual teng pen mei bang le kuang pah mawk hi boi lam bek a. Ko pawlpi ah pen revival om den hi. A sa ding lamte, khala sa lamte a kizawh nak le pen a kuang den hi. Tua hi man sim un. Pawi bang den hi ci kai vekin. Halleluiah. Pasian phat a i taitai khawng pen Topa lungdam mahmah hi. I tate pen deihtakah tai valval dingin awng gawp leh Ei ta in ei i lungdam e. Ei midangte bang huatsak mahmah va maw, ta tai tai he he he. Hoih ta kem vo hong cihsak ding inah. Ai anga ei ta cianga lampai thei tai. Oi, i hai zong kitamsak thei tai lo maw? Tacil nei pawl bang mata. Ui, hai kitamsak ei kiasak. Lungdam mahmah bang hang kalsuan thei. A kiasak thei dinga khutte zang thei. I tate khong khut zang thei ve lo hi ciang ngomcip le bang cih peuhmah di. Nupa nuinui di maw? Nui het lo di ve. Topa hong piak ta ui, etlawm tak ei ci ci di maw, mun kha tu pen ci het lo ding hiang. Eite zong i omna mun pana dam sinsen, phaiza pau leh hi sinsen a, Pasian phada i lam, i omna peuhpeuh maitai taka i om thei pen Topa sungah lungkimna hi a, tua in i ma hong nawhsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mihing nam nih om hi. Nam khat pen om leng hell sung nang om i pai nop hun om hi pawlkhat. I lung kiasak cih taka kiasak in a, tui mang khawng ki-ut zaw, tui cin lam khawnga lawi zon te khawng ki-ut zaw, pawlkhat tawh holim leng. Pawlkhat tawh holim leng la New York khawng a ten di ki-ut mai vaw. Suan Gen bangin bang ci hiam cih leh, U Gen Suan Gen in hua zong hel thei zel ngen a kha bek kisuang le. Malaysia pai di zong a man zol ci tang zol hin. Tun zong bang ci hiam cih leh, Sia Suan No, Suan No, nang pen khangno lai hong muang ing. Khuata khawng a teng kei o, New York na pai o. Tua lai a pawlpi na ding o. Khuata khawng ci se in a, idea bel a vision bel sang mahmah maw. Ai a pai di pa bel tu ciang bel khenta nai lo ve maw. Ka cih nopna bang ci hiam cih leh, Pasian thu sungah i om pen, Pasian sungah khamuanna i neihna pen vantung gam tunna ding lawpna hong guan, biakinn i tunna pen vantung gam tun theihna ding lampi ahih tak ciang hong lawpsak e. Hi mah ve aw, Pasian min phat ding hi mah ve aw, biakinn pai ding hi mah ve aw. A dangte tawh kikum leng. Hui, Bowling Green lamah pai di khawng i tha khawng suak thei ve maw? Hua lamah pai ni. I nuntak ka gen nop pen bang ci hiam cih leh, gupna i ngahna ding mi tampi takte in lampi hong khaktan ding hi. Ei mahmah zong kisuangsak tampi tak om hi. Na lamlam uh hang, a lamlam tata gilo lai uh te khawng kisi thei hi. Gitloh pen kimawk lai thei lo hi ei. Heh leng suak veve hi ei. Kei bang bawlung sui leng a kamtam lote a tawpek pahpah maw. Bawlung sui pen kamtam lo ding, kivat giapgiap ding in a, pause lo ding ci khawng nuamsa e, ka hat lai. A yang tunin Pasian thu sungah i cih pen bang ci hiam cih leh, kidiahdiah leng a gilote zong hong diksak lel hi a tawpna. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Min gilo hong cih leh kipuah kul lai hi cih pen i tel ding thupi hi. Aw, ka pianthak hang gilo hong sa lai pian uh hi ve maw ci-a kipuah ding lamah hanciam dingin nuak lamah sawm lo ding Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Topa nasepna a tawntungah citak ding, ling het loin kip ding. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Sawlu Pasian min phatna i neih bek zong i tuak ni om hi. I tuak ciang kiphat ngeingai, i tuak lo ciang kiphat khol lo hi. Koici lawmlawm nei a, ko hia a tuimang piante pawl bang pen sianggen taka kikap pian vive hin. Bangci lawmlawm ni tuni. Zaksada tak ei ci gawp lai ina. Maikal a sak kik ni pen kilawm nawn lo thei ve maw? A yang a pen tua pen amau ngeng ci hi lo ina tangtak ang gen hi nuam ve de maw? Tuate khempeuh pen bang sungah kimit thei hiam cih leh Topa sungah lungkimna in tuate hong mangngilhsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Sadrak, Mesak, Abednego te Pasian a upna ah a muan mahmah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar nangawn in meiphualpi sungah khesuk mah leh a Pasian upna a citak teitei ahih tak cianga hong kihotkhiat kei leh zong ka Pasian mah bia ning, na milim mai-ah kun kei ning ci teitei ahih tak cianga a tawpna ah bangci meiphualpi sung kikhia mah leh kang lo. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang kang lo? Amaute tawh a omkhawm a nungta Pasian om hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. A tel lo mite in pasiante khat tawh kibang ci-a, a tel mite a dingin Pasian in ompih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Daniel a lian 3 a neu 29, tu-in minamte, minam tuamtuamte, paunam tuamtuamte, mi khat peuhpeuh Sadrak, Mesak le Abednego-te Pasian gensiatna kampau om le bangci ding ci, kabal gawp ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian upna sung i cihtakna hangin mi in teci pang ding zaw ei. En i pan pian ciang bel mi pan deuh om pha lo cihna e maw? En i gen nawh pian leh mi in pen ei tungtawn a teci pang ding. I cihtakna pen kei citak lua in a, thuak cihtak a ka thuak hi. Ai zua huih bung hing kici lel de. Ai anga pen Sadrak, Mesak, Abednego-te bang ci, citak lua na milim mai-ah bek kei nung, kun kei nung. Hong honkhia om le tua a nungta Pasian hi ding hi. Hong honkhiat kei le zong kun kei nung ci teitei. A ci teitei mah banga thuak ngam, Topa minthanna ngah ta hen. Thuak bek hi lo, Topa in kong ompih ding hi ci kammal muang mahmah i tak ciang Topa in ompih. Topa in ompih ahih ciangah bang ngah? Suahtakna ngah, zalenna ngah. Tuate leitung ngeina hi. I zaliante, i boss-te, i maipha i ngah leh ei i za khang ding hi, tua pen leitung ngeina hi. Tua sangah manpha zaw bang, Sadrak, Mesak, Abednego-te Pasian a gensia a om le kibal nen ding hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni Jesu Pasian i biakna, i cihtakna i khangno lai-in mite in, hia, Siansangte, Zion galhangte phuai. Hihte hangin Pasian minthang hi. Hihte cihtakna hangin ah a pawlpi vua khanlawhna om hi. Hihte cihtakna hangin khangno sung pen lawp hi ci-in ei kipulak kul lo, mi in hong gengen ding hi vua, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua i theihna ding bang hi kul, i nuntakna a lakkhiat kul, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Cihtakna tawh ding ngiungeu Topa in khangnote hong zang ngiat ta hen. En Pasian pen taldawm dan khat a khat veivei zang e. Natdawl dan khat a. Hih lamah bang a le? Tylenol. Malaysia bel Panadol e. Hih mah. Khua lamah para. Topa, i mi masate i thunget bang pen khat veivei amau bel lungsim takpi tawh nget uh ei diam bel thei lo. Khatvei siate khat bang thu ngen in ah, Topa, hih pen ka muh tak uh ciangin ah ci luful mahmah ci-in ah, lawmta dan ah a ho zong bel pawlkhat om maw? Ahi zong tuni-in kei gen nop pen bang hiam cih leh, Isaiah lian 42 a neu 24-na, hih ei na nengneng nono ciang khawng pen Pasian a ding cihtak lo lua hi. Vanpi leipi ka zal laitakin ah kuamah lo in ka zal hi ci Topan, i Pasian in. Keimah guakin vantung zal in ah kuamah seppih lo in leitung ka zal hi ci. Eite Pasian pen vanpi leipi a zal Pasian ei tak ciangah tua meiphualpi maimai pan hong honkhia zo lah lo ding cih pen Daniel-te lawmta, Sadrak, Mesak, Abednego-te in tel lua ahih manin ah, mawk tel, mawk up hi lo in ah, tel sinsen ahih manin ah, citak uh a, thuak ngam uh a, a thuak ngam lo Pasian in thupha pia ahih manin amaute hangin Babylon gam sungah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian pen mi khempeuh in hong thei lawh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuni in ah Pasian na i sepna pen citak sawm ding hi hang. Sem teitei ding hi hang. Worship zong makai semsem ding hi hang. Music tumte zong tum semsem ding hi hang. Nuak ngei lo ding hi hang. Tu ciang hih lai khangnote a nuak muk keng in ah semsem ding, tumtum ding, lungkia lo ding, Topa min phatphat ding. Tua hi leh pen ei tungtawn a mi a piangthak zong om ding. Ei cihtakna tungtawn a mite in Topa hoihna mu ding. Ei cihtakna tungtawn a Pasian vangliatna kilang ding. Tua pen tuni in ah i gawl hisak ding a, Topa minthanna ngah ta hen. Hia Pa Thaw Tuang le Pa Thang tawh la khat sa nung in ah, a man zong hi pian ta in ah, tuni ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ling het lo a lungsim kiptakin i Topa na sem toto ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min phatna music tumten hong tum lel unla. Kei bang ka music pen bangbang la kisa zong tum thei ding hi lian ahi ve. Tum ngap lel. Tua hi ciangah music tumte zong tumsak mai unla, hih bel worship hi lo maw. Pasian min phatna nei nung. Inah Siamah Lian Nu la hi inah, Siamah Lian Nu in zong a lemleng sakpih henla. Hih leitung pen i tangtawn ding hi lo. I khuapi ding pen van Jerusalem thak ahih maninah, tua zuanah pai dingte ahih maninah, tunin khangnote, ka khangno hun ci-a i mawk zat khak le sawt het lo hi ei. Tulai-ah misite, kei gual, ei gual tam mahmah ta hi. Pitek putek khawng khanto zaw sawp hi. Pa Khai, Pa Khai Thang Deih Khai in kum 50 nuai tungsia hi level. Aw, kum tam ta hi ve maw ci-a kian nuam nawn lo inah. Kum 50 nuai sia hi level. Aw, a bang hanga sia a ci-a Facebook ah i en en ci sia inah. Ei kum 50 nuai pen lawmpan pam mah in sa mahmah hi. A hiang ei pam mah i kisak tawh a kinungta ding hi lo a, Topan hun a sak ciang kipai veve ding ahih tak cianginah i nuntakna om tantanin sem ding hi hang. Halleluiah. A lemdan sakhawm ni inah, tua khit ciang, ya senior pastor pa inah thungetna ama hoihsak danin ang makaih le maw. Inah tuni inah ling het loin lungsim kiptakin om ni cih kei ka thugen tawpna tua hi in cin Pasian min phatna nei nung. vekin te. Ka sepnate a man a vekin te. Ka sem zel ding Topa. Amen. Sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate khempeuh ka Pa kiang ka tun ciang, aman hong don ding a, ka vankimte tuah in ka tawldam ta ding hi. Mite lungkia in, mite lungkia in hong tawpsan zong, hong zui zel ning na gam ka tun mateng. Hong zui zel ning na gam ka tun mateng. Kinim ka bang hun ciang hong pho in Topa aw. Hong pho in Topa aw. Halleluiah. Sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate khempeuh ka Pa kiang ka tun ciang, aman hong don ding a, ka vankimte ngai in ka tawldam ta ding hi. Tang khatna khat vei sak om lai, ka tangtawn ding om lo. Ka tangtawn ding om lo hi leng a, a hong pia ding khuapi ka zong zaw hi. A hong piak ding khuapi ka zong zaw hi. Ui le guahpi thuak in, ui le guahpi thuak in, suk le to ah ka pai. Suk le to ah ka pai. Sem zel mai ning, sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate ka Pa kiang ka tun ciang, aman hong don ding a, ka vankimte ngai in ka tawldam ta ding hi. Sem zel mai ning, sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate khempeuh ka Pa kiang ka tun ciang, halleluiah. Aman hong don ding a, ka vankimte ngai in ka tawldam. Sem zel mai ning. Oh, halleluiah. Sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate khempeuh ka Pa kiang ka tun ciang, aman hong don ding a, ka vankimte ngai in ka tawldam ta ding hi. Khutte lamto in sem zel mai ning. Sem zel mai ning e, thuak zel mai ning e. Simmawhna, gensiatna, mawhsaknate khempeuh ka Pa kiang ka tun ciang, aman hong don ding a, ka vangikte ngai in ka tawldam ta ding hi. I vekin ki-ap ding hi hang. Topa aw, na thuman thutak a kipsak ngiat in, hong kip nuam ngiat ing, na nung zui nuam ngiat ing ci-in Topa kiang ki-ap ding hi hang. Na ki-ap bangin Topa na hong sem ding hi. I lungsim kal Pasian hi. I I khentatna bang hong tonpih nuam Pasian hi. Khatvei Topa kiangah ki-ap lai ding hi hang. Topa, Topa Pasian, thuman thutak ah upna ah nangmah nungzui ding kong ki-ap uh hi. Topa aw, kong ki-apna hong sang in, hong zawhpih in, hong kithuahpih in, hong nawngkaisak thei nasepna khempeuh ka deih kei uh hi. Tunin Topa, halleluiah, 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 amen. Vanglian Topa, nangma min kong liansak uh hi Topa, lianpen Pasian kong neih man ka lung uh dam hi Topa. Oh, leitung buaina, leitung haksatna, leitung lungkhamna, hauhnopna, pilnopna, siamnopnate tawh a buai ka hi kei uh a, Topa na thuman thutak a lunggulhte ka hi uh hi. Topa, halleluiah, halleluiah, vanglian Pasian, Topa na min kong pahtawi uh hi Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, amen Topa. Nang ki-ap lecin Topa in hong sang hi. Hong itna tul ngei lo hi. Na khentatna bangbang Topa in hong zawhpih ding hi. Ei khentatna kisam hi Topa tuni-in. Amen. Amen, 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 amen. Semsem mai ning e, thuak zel mai ning e. Ki-ap in Topa in hong sem ding hi. Gensiatna. Amen. A mai-ah koih nuamte, mai-ah koih. Nang ki-apna ka ma kiang ka tun ciang.